ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯊꯛꯁꯤꯗ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯀꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯥꯏꯔꯦꯟꯒ ꯕꯖꯥꯏ ꯕꯦꯡꯒꯨꯟ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯔꯒꯅꯤ ꯈꯣꯏꯍꯤ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯇꯩꯔꯕ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯔꯦ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯁꯤꯟꯊꯔꯒꯅꯨ ꯅꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯊꯛꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗ ꯗꯥꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯒꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯖꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ संसारदा नंगी वाखलदा हिंगलिबनी ऐसे वहलगनु अमुक हन्ना कया कुइना ngौखिगनी ऐबु मैथक्सिदा यनसागुम खांगसिदा केंद्रिबा फावबा मैतान ओंद्रिबा फावरा ओटलगनु ऐबु हंजिन हंजिन नंगी खाबैना साक्थेख्रसनु नंगी रेडियमगी मैसाना ओनख्रसनु उत खौरांगबा लैतनबा साक्थेक हनख्रो ऐबु साक्थेक हनख्रो ऐबु Pumnamuku kurumajari Sairengi maming labran nanggu nakenta Kru Laiwai khaba ipai ku setna khaina khaba kanali thawai gi khonthang ku duna tarpon gi haisoi tingthong matul gi manam nangau haladuna lab labran nangbu nakenta nangi khongjat asina puraptaba amatta siyoroktre lesil nongjabi nangi sangbana ba atiagi canvas thanna yekliba lasing makol gi lesil singi sagol samu dolai sami lani kaya makhal mathil isitam sing puraptaba amatta siyoroktre nangi khongjat asida angan ba ayukta lesil phirup khomna biloi bi sing kuning kangna yengjari nangi atia lesil gi layet ta sumhat ladunu upal sing lepli marai haigatuna tumin angang ba angau ba sabri mapal gi nasom jing binangi na tobu muna yenglakli tamoy bu khoirang hanba mera gi thabal lamhen bi hiang le gi thabal su mera thongmai gi tanik pamangalda lagna duna momonokli sana masugi sanare nonga lamdaida khek na khongba lamnganu gi khonthangna nangi asik pa ahing gi tungkhun thugai khiba mera thongmai muthat panung juna akha arau nongthang ga loinana nongkhong thuina sutharpai sandi gi puja nangna ba salak liba jaba pusum kang mapal marikta hari khagok sumami tamli ikhau lam kok laba haijing pharak lab khau gi jarong sing nom jagoi sarakli ngakha ngamai singi arang malupa masugi itak makhi langhanduna yanbi sing ngahau ngaton bu kawrakli labuk lamhang tu khong imai so na yeklam basaktam tapna chapsing khi yang legi thabalna gulab jati puspa hasta kamal kuthaple sanare kundore takhele sibongle singare ge le namna lam thakladuna purakle nini pan be yang gai ningol singi pungning makhi lam jabatha thari uthangi pungsal gangsigi makorna maikai mari nilam laga asikpa ahing na sikmang na kri ten khaba meko ki punsini tapleduna leikhong na soijai na kelambi nungsi binangi singare kaina bagi pirangra leina da pakliba liklasa nungsi ba leinamdi ke kuloli malangda leika choi na gen khabasu isinduna thamjari pamuna piji da nangi pamu jabi magi wari simbol sing matam mama santrik sanglamba mumonok lamba una wana sing
wakthangnaraduna tapna kelakli nangi tapakta mausagi lisatu thabondaduna makok loira kuna singbu yenduna kaina bagit put hayori upal sing pamuna pamdana mamsil ka penangi namitang wairang busit na konduna singgari gile nam yomduna laklapna nam kuna kenthang kuna bukulunjadi ahum sabal sede Birendrazit Naurem Lengkat Piraksi Sereng Kudon Tabina Bak Hagatsari Serengi Namit Sida Ano Sereng Ama Paning Bani Adubo Sereng Si Ibang Amdre Saya akong marisi na Sereng mga truk Ibang Adu Mato ay na paning Nasuko Idre Ado na Aribo Sereng Ama Kag ay mayamda latok sage hojik ekoi irakta leramagadi baja elangon kasimagi mapok no taani adana sharingi maming kabigi mapamda numit tha thawana na thai khraba suksu na mamlaba diagi makhada nang horaroi matagum taha unsi hiden amadagi amada mangal buthireduna tritra jatra kongchat chalamba tritra jatre tuminna wa ngangdana hitlabadi soktharabra unsi gi yamlaba thogaida sokthaba hainaruktrabanam karigi shejet uishilliba Thibagi loiba naidaba mit anidu yangnindrabara mitaigi sagol kangjai thangta lai haraubagi jagoi theka thek nauga nau nahakti kwatagi namiba nungshitni pamubagi maran yaitam sagol khurup tharibi thadoigi sainonda ngaujaba Kubam Thalaba Aber Galoinana Jagoi Ras ke Mandop Mayonda Mabungu Teacher Vira Sheswarini Nahak Yaudrabada Hanglaba Mitpam Lishingna Yengli Nahaki Maikai Tabu Adu Nahakti Kadai Kumu Kabi Kadai Dano Tumin Nashat Kriba Unaraduna Nahaki Nintokong Ishandra Shakiga Nagna sahi kaya adagi thijarakpa Kongsal labra hi honbana yongumdraba lamdam duda natraga nahakna pamjaba mangalbu phangladuna patharabra namit lishing gi leibakta aidi thajarui nahak leiramgani adumai goburu singi singdonda nangna nahakki manorama ga loinana sagat khiba unagi piklaba khangpok duda Taraduna, Kaurugi Luna Idravai Adubu Mako, Wang Tangal Katana Kaubruna, Nambu Korang, Tirak Labata Kanglai, Nahakadai, the no Moshatri. Tashing no Manmin, no Krabra, Nahaku, Yasang Lapasira Lango Lukoiga. Natraga, Samin Nakrabra, Pakang Baga, Guru Gipangkong, Koinanava, Mangalbu, Tina. Ashiba Mabu Sejet Amuktung Kunshin Naba Taurang Lambagabi Nahakuta Sheng Nasiraba Haibadu Ashiba Mabu Sejet Amuktung Kunshin Naba Taurang Lambagabi Nahakuta Sheng Nasiraba Haibadura Shiba Haiba Shibu Ahubara Aroibara Karimata Leng Daba Hai Hum Daba Wangang Daba Shikaptara Nahang Kanghodana, Satkibada, Karishu Haibangam Karishu Tobungam Draba, Aidi Hinglibara, Nahakdi Leng Otabatane. Waridi Shanari Hujikshu, Aigi, Magi, Tamoi Pumbaga, Aduga, Miluda, Karigi Pigi Tak Hori. Aduga Miluda Karigi Pigi Tak Horiba, Kumukabi. Kumukabi Karigi Mi Kudum on an Amonda, Lady Kudol Tamnariba, Nahaka Marup, Oi Hibigilaman Haibdura, Aidi Piro.
ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯖꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯑꯇꯔ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯆꯧꯍꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯦꯂꯩꯇꯕꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯣꯏꯋꯥꯏꯔꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯉꯧꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯗꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯖꯈꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯇꯖꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯒ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯑꯃꯝꯕꯇꯅ ꯀꯣꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯤ ꯈꯥꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ Maya Bumna Po Ikai Kumna Bulcheri Fiction and Poetry Club Ki Kanguna Sairing Pao Idi Hairakti Moigi Journal na Hap Naba Khari Piro Haibani Duga Part Tondana Aigi Ming Yausale Sairing Ji Idavadi Kana Kuire The Sairing Ani Kaktang Pazage Haidi Sairing Pao is Haidi Part Tonda the Ming Yaushalak Pana Haibam di Thok Rana Ano Banatsi Ano Bajar Tamthiva Helekli Mi Haidi Vasama Kalasi Magi Hu Terava Makutna Manghan Kre Adungegi Mahosagi Hajava Leptri Hojiksu Leptri Manghan Ba Hu Chelhan Kre Numsit Hu Chelhan Kre Turel Par Ipa Punnamak Lan Kaya Sukna Krabani Lalho Kaya Tau Krabani Nam Thaba Toknaba Mahosagi Kal Khal Kayandanaba Aduba Hojiksu Leite Democracy Hitler Kaya Thorakli Stalin Kaya Poklakli Mi Hatli Tamthina Hatli Namthaba Leptri Migi Mareba Munbiri Munnabasu Hotnari Machin Thiba Huram Singna Shakti Pairi Chi Gavara Gumba Kaya Thulakhigani Nelson Mandela Kaya Lakhini Lan Lep Hiroi Lan Asiloidri Loibasu Nairoi Dauri Thot Laba Pik Laba Angang Kayabu Nungsi Haitana Hat Pangamli Nubi Singbu Tamphina Hot Laga Hat Pangamli Sadage Hena Sathiri Mi Hairi Vajibasi Mi On Bangamdri Ngamgadabasu Malaktre Sana Lebakni Haina Basina Kari Lebakni Haigani Ngasidi Sana Lebakni Haina Basina Kari Lebakni Haigani Ngasidi Palestine Gumna Mayum Leitre Yalomi Michel Loiduna Lere Refugee Camp Ta Ain Chatna De Mafam Sida Tamthiba Kaya Thoklakini Tahaidaba Kaya Tarakhini Sem Sabatai Madugi Damak Nahe Khol Siloi Kraga Mikap Khol Amamuk Lakhini Igi Khongul Kaya Thoklakini Lanpham Ni Mafam Si Ariba Una Kaya Kenkini Anuba Mayol Amamuk Chonglakini Ari ani super saying jinabka da maruena moi
मेरागी थाबल सिदा याम नाउजबनी ना ददई जवनी हे थाबल नंदी थोच्चबा फजबतना पक्चबनी हे थाबल नंदी थोच्चबा फजबतना पक्चबनी नंगोंदा नाउजरंबा कलकचरंबा सिंदो ngasidi tuminna leiri nangidamak kari thoklagaba haiduna ahoba makhol loina na pokhairakadra achoba bom kaya amuba maikhuna pak na wang na sandorakadra China gi khonjel ga loina na he thabal makhoi loina haukiba buning sing laga hingli he thabal makhoi loina haukiba buning sing laga hingli ngasi gi sukhande hayeng gi sukhalluba sangde maramdi kari thorakadabano khangdri tambagam de thabal nang budi kanana ngalhan ningloi dage thotna nauna mengna adu ngai gi gumna pakchana aiju campaign chalda thumore chaireng idaba aibu chaireng iba babu gi lista happy ramse fiction jana poetry club ki achau ge sipen amani na haijali adagi ai nang sai ujai bam sala tawbi gi wari du de amna ningba aingon so pa nan da seng da pan gi ba hogom leire jiki writer of the year gi mana se ujana habib da mon habib am summe ma ene khalje akoi gi pabong kalim mon ai di ku bo ne asi na pisil lak sahi am lei he bai na masi kuiro da na ha yam thuna lei hidre adai amana jiki usa ka no gi mafam de su thoi ma se akoi gi ngarang nan ku gi drba gi yang yang gi tumsi jerba uja jana no gi soy pham de su thok bai ni khal le ba adu ai mada sem da masi chu me na khang gi bisira koi pabung kalimonium keno manam sida ne ba mai batang sida ne in khangi asi mana sida bodi chu bibi rakun bo sereng ida bai se sereng wa pa da bi a de ne ming hap sile me su kang ai imo je kari no ai ming yaw shi bo na adi yaw ro bani pa da ti yaw na ha pa je ke sereng i maming isai puari suk na mamlaba hing amada yanung da phibul nam sin du na isai sakta na ba khong khut jet punsin biraga ngabong khaw manung da thade biraki makoi na ihaku laije ironung da aina irak na duna lamsi sikhi baduni makoi na pangsi badi adubu ayak sikhide adubu ayak sikhide samudra gi lukhra balai khalai sadagi phawlaki ai siom nungdagi sagon raklaba hak talibe seisakpa usiek oina ahang ba tiada sangbana ba phonasna leng leng satliba ai khungang gi labuk lamang singda ningtam seisak jaba ai hakni usan pambisina maru lukladuna pothari ba singya tamyada ningtam ai seisak jaba si ai di ina ithat amadagi ithat amada leba amadagi leba amada mahadesh amadagi mahadesh amada ai seina khonthang yeirubada laurakhi tuhat piraba lawmi simi singna khonjel amatta oina kadai ibiramo ekhoi gi su phajarba isai mai amatang kadai ibiramo ekhoi gi su phajarba isai mai amatang ningtamna sakjaba yaba pangalaba khutsa singna sari phibu sagai biduna machet yimpham yawdaba wayana ira ko hen biraga noma aibu phamnan bibikhi bini makoina ai sumangote happy khibani ingakta thori yan chimiduna adubu ai sikhide adubu ai sikhide mangpham ge leba laisa de phawlaki ai satkai rebo leising leinam na hajilaba leikol amagi leinamduna sandoraki laikai andegi khungang amada khungang singdagi sahar singda phalang marigi kasum sangda tangkhai siraba lanpha oina hingdiba apik apikpa nupi khunagi phurup singna lauraki kadai ibirambu akhoi ge sui sei me amatang ningtamna sakjaba yaba kadai
ibiramu ekhoge sui sai me amatang ningchamna sakchaba yaba kadai idom lesanaba seshu amatang ibiramu Africa ki machine mu balai mai dagi Asia ma desh ki wauthang ba tampa ki landam lantholaga kha America ki sangbana ba napi ki mapan naidraba lamang sing phoba makhoi ki lumlaba khung butna ne khai biram khibani lemai thakta aibu shuru neiraduna sei saktuna ba thawak no maina kakhibani adubu ai sikide ai haksang nagi tarakhiba angang be khengna chentaraki maning tamba turial gi isial singlon kya umang kya lanthokna laiba kya gi ngamkhai phawraga isial lu dei rupuba isial lu gi singjum raja thakluba pikla ba khurup singna lawrakhi khonjel amat oina akoi besu hingan yu hingba pami ai khoi kadai ibiramu sei me amatang aikhogi su ningtamna saksaba yaba kadai ibiramu sei me amatang aikhogi su ningtamna saksaba yaba punobu thagasi lemsin diriba punobu ikomono kurumjari amasung masigi thoram masigi mayai tangban lemsin diriba khwai punobu pusu ani komono kurumjari aina masi bajagade baserengi mamin aina ta Pongjakhiba like adudagi laba amasung puningi isai haiba ena sanamada saithajaba adu masayni adu sayengasi sangbanina ai amtena pajage adubu wari amatangdi sanji maramda kari ino habche amtang thamjaramge mioi baga sanga karmai leinabage habada aikhoigi May 2023 ki May dagina hoju phawta loisandriba irang asigi haurakpada May thada aisi senjam chirangda yangkani irang tholakpadagi kunga pagi thodang lowba da ai sharu yajabani ai posting tajabani koigi ahan nongmai si round amani kapako matamdari sanje ahamba round sum charam baje thau yenga Round up many shop, but they Mokong Tang Bahore, Brass Fire of the Sien Bahore. Some noise Sien Gare, I know the lab and the Toliba Sansi, Faring low in Mutuma Muhale. Halakan, I know Mashi Sandaus, and Mashi type of Manina, Mayam P. Masu Ango Buga Mubuga Langi, Mayam P. And I am Untoi. Ada mamai thang tadi nuti ke ma yang unare ai suma udaba mamdre ma su ai udaba yadre manuga nong padu ohudabasi turian daga pullerambasi aina sorokdagi laba na kawbada o na khonga thauri ga je thadara sele masi ari ma pullerambasi ai ni sing pithaka toini adagi parent thole mamai da parent jam toi gi basiram ji bi center ni yam toi na thorok mamai thang di ma gi sen phom ji mayun chendre ba ai thira khreba man ai kem toi chala khreba Sharpie na hai on sarajan nangi sande nang thire mai to dana ma ai sham senior re ai na masai kaw dana ba ai na ceremony ijabani sereng po kanda ai yum du tin ba sabe ko ta mi mo ga sabi ne aro sandu di mo na youtube pirame ado ga ma gi machi ai na ngambi ko ba mo imung na pha ba ya dra ko da ai na ngambi na ko ba da sel machi du su ado ga ai ne pha ba machi du su aina sakraba November gi matunda moi kukishuna noi kapokpada leihidre labadu makha laba amang kue atrang shapi gi kesper na thomdana ulerumdri adumasu aduga mai mapi si aina thorpada thengna ai tanyo thai kai mo sangi sayengi iribasi mapu sta kone lai thimbala e labasu lerumdre machesu lerumdre manong pasu leitre mapi di sorok matai da matan de le pisini ado gari si kha magum si aina haidi hen si bom po kre adana aino da mapi jong thadu cha pong amaro mapi aina tong chang heda ani mapi ja yam na khangba moi mapu na pha ba ya da moi san ai doi pha bi ko ro ga ai maming loin thon admai to tana to khipa aro moi ga sansina asagi akhoi miyoibada moina thamba sajaba madu aina sheon ijabani serengji sangbanina khoi senja ma troksui aina iroi logi senja tudang
ꯑꯩ ꯄꯥꯖꯔꯝꯒꯦ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯀꯣꯟꯅ ꯐꯣꯡꯖꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯁꯝꯅꯗꯕꯒꯤ ꯁꯝꯅꯗꯕꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄꯦꯖ 159ꯗ ꯑꯩ ꯌꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯔꯣꯏꯂꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯖꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯖꯒꯦ ꯂꯥꯕ ꯂꯥꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯍꯟꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯣꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯋꯥꯔꯣꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤ ꯂꯦꯞꯁꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯟ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯤꯇꯝꯕꯥꯟ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯨꯝ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄꯅ ꯈꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯇꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯅꯁꯤ ꯇꯥꯏꯅꯁꯤ ꯊꯔꯨꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯁꯛꯂꯛꯁꯅꯨ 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 ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯍꯥꯡꯂꯁꯅꯨ ꯍꯥꯡꯂꯁꯅꯨ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ